Mir fannen et just ganz normal, wann op eemol, bon net op eemol, wann eng Regulatioun vu Garden an Astreinten an e Gesetz opgeholl gëtt, dass dann och eng Remuneratioun do muss matgoen. An wann een och nach vu Strofbestëmmunge schwätzt, ëmsou méi. Dat ass ëmmer, virdrun huet dat och geklappt, d'Dokteren hunn dat organiséiert an et ass elo an d'Gesetz komm. Dat heescht, mir mussen eng Remuneratioun do virgesinn. Wéi d'Madame Lenert grad gesot huet, et gëtt vill gefuerdert vun eisen Dokteren. Dorëms fannen ech ëmsou méi, an ech zitéieren do d'Dokteren, mat deenen ech geschwat hunn, als e Schlag an d'Gesiicht, dass déi budgetär Enveloppe un den Organisme gestionnaire soll iwwerwise ginn. Mir hu grad héiere vum Här Hengel, dat ass, well den Organisme gestionnaire déi ganz Organisatioun vun den Garden astreintes soll iwwerhuelen. Souwäit ech informéiert sinn, ass Pabeier gedëlleg an um Terrain leeft dat e bëssen anescht of. Et sinn d'Dokteren am Fong direkt, déi an den spezifeschen Servicer hir Garden an hir Astreinten organiséieren. Och wa mol een ausfält, kucken si, dass si sech do organiséiert kréien an et geet kee rop bei d'Direktioun kräischen, dass se elo e Mangel hunn. An deem Kader vun deem Organisme gestionnaire sinn e puer aner Problemer. Dat heescht am Fong, déi Sue sinn an der Hand vun de Spideeler. Eiser Meenung no kann domat e gewëssen Drock op d'Dokteren ausgeübt ginn an och Sanktiounen als Konsequenz hunn, wéi et jo och am Gesetz virgesinn ginn ass. Anerersäits stelle mer eis och d'Fro, Ween decidéiert dann, wee Garden oder Astreinten, wann ech just vun engem schwätzen, ech mengen och ëmmer dat anert, dierf maachen a wee gëtt remuneréiert? Well mir wëssen och, d'Zuel ass limitéiert fir dee Budget, am Total war et der 6,5 Milliounen, mat Garde 34 plus 4 als Backup. Wat ass, wann déi Garden iwwerschridde ginn, déi Unzuel iwwerschridde ginn? Ween decidéiert dann, wéi een Dokter elo ausbezuelt gëtt a wéi een net? A ween ass schlussendlech wierklech responsabel, wa fir d'Garantie vun deene Garden a vun deenen Astreinten? Dann am Koalitiounsaccord, Accord, pardon, et zitt sech vun Ufank bis zum Enn, schwätze mer vun enger Simplification administrative. Hei brauch jo awer elo den Organisme gestionnaire, d'Spideeler, eng zousätzlech Verwaltungsstruktur, fir déi ganz dann Verwaltung vun de Garden an Astreinten auszeféieren. Mir hoffen do, dass déi Leit dann, déi elo vläicht agestallt ginn an de Spideeler, déi dat dann organiséiere sollen, wann dat da wierklech esou ass, net vun deem, vun där Enveloppe budgétaire bezuelt ginn, déi am Fong fir d'Garden an d'Astreinten fir d'Doktere virgesinn ass. Dann hat och de Collège médical e Commentaire gemaach zu den Ongläichheeten, wat d'Steiere betrëfft tëscht de Salariéen an Prestataires de services, well mir hunn déi zwee Fäll bei den Dokteren hei am Land. Hei stelle mir och d'Fro am Fong, Wa Spidol Gestionnaire ass, ass dann den Dokter eventuell dach an engem Salariésverhältnis a muss dann och sou besteiert ginn an net an engem Prestataire de service? A ween decidéiert dat, och d'Spidol oder een aneren? Wa mer vun de Salariéë schwätzen, ass ganz interessant, dass d'Renten a Garden, ob dat iwwernee kënnt mam Aarbechtsgesetz oder kann iwwernee kommen, well mer e Manktum hu vun den Dokteren. Den Aarbechtsgesetz schreift vir, am Ugestellteverhältnis net méi wéi 48 Stonnen. Mir hu schonn e Manktum vun Dokteren, zwou Astreinten, komme mer op 26 Stonnen. A wa mer Garde schwätzen, schwätze mer scho van 48 Stonnen. Da si mer schonn en Enn. En Dokter, deen zwou Garde mécht an der Woch, deen ass fäerdeg an där Woch, wann en am Salariatsverhältnis ass, fir nach weider ze schaffen. Do hat jo och schonn den Här Clement d'lescht Woch déi Remarque gemaach, och well ass bei den Astreinten, wa se am Ausland sinn, an do zielt dat als Aarbechtszäit, dat muss ganz kloer gekläert ginn, wéi déi Astreinten unzegesi sinn. Et sinn awer net nëmmen, ech wëll net nëmmen vu Säit vun Doktere schwätzen, mä awer och e Problem, dee vläicht sech fir den Organisme gestionnaire stellt. Wéini kritt deen déi Enveloppe budgétaire? Muss deen a Virleeschtung trieden an déi Garden an Astreinten ausbezuelen? An dann nach ganz kuerz, meng Zäit ass ofgelaf, ech gesinn et grad, den Här Schockmel hat scho gesot, et sinn net all Dokteren erfaasst. Ech wollt just soen, d'Zänndokteren falen net an dat Garden an Astreintesystem eran. Dat heescht, do musse mer onbedéngt kucken, dass mat deene sech och auserneegesat gëtt, d'nämmlecht wéi d'Déierendokteren. Mir hoffen, also mir stëmme elo derfir. Mir hoffen awer, dass mer, wann an engem Joer de Bilan zéien, dass mer do och nach ëmmer derfir kënne stëmmen, wann och wierklech déi Sue bei den Dokteren ukomm sinn. Ech soen Iech Merci. Merci, Madame Schoos.